pa. I love you. Birthday, mommy. Babiyaw na. Yung gift mo, Bea. Bigay mo na yung gift mo. Ba't ino-open mo na yung gift mo? Mami, yan po. Bakit i-open? Oh, blow na yung candle. Oh! Open natin dito. Open mo yung gift ni Mami. I-open na rin. What's this? Sa bulsa pa. Wala na?